Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin jong 2024 kum a kirelease Indonesian horror movie Munkar kiti chu ana sei kit tau hite. A film kipat a chun Indonesian gam East Java Island a Islamic numei ho bou aumnau boarding chu ahung kimu tai. Jingkah matah phat chu ahin, boarding a um numei chapang jouse a Pathen u ahounau mun a chun ahung uvin, a Pathen u chu ana hou tauve. Hiche pettah chun Harlina ana lulhu tan. Hiche a amahon a Pathen u ahou jinauva alekhau Quran kiti ahei phat uva chun, Harlina adingdoh in a room sung langa hiche lekha la dinga chun ana che tan ahi. Quran lekha la a Harlina achena a chun a imut soh val in ana imu lha tai. Hiche thu Yayu kiti a ojanu vin ahin hetdoh phat chun alunghang val behseh jengin Harlina le a classmate ho jouse chu punishment ana pe tan ahi. Amaho loi in punishment a abol dingu chu school vel chule bathroom ho asuhtheng dingu ahin, hiche pettah chun a ojanu Yayu koma Harlina'n ngaidam ahung kithumin ahile, a ojanu vin ana ngaidam pon, bol dinga kaseipeh ho jouseu bol pan kom uvin tin ana sei tai. Harlina kitinu suhkhel jeh a ipi dinga eiho ibon uva punishment imu u ham tin Obi kitinu ana lunghang tan. Hiche a chun aloi teni Siti le Dila toh chun Harlina kom langa ahung tauve. Hiche pettah chun Harlina in bathroom tol ana jut thengin, Obi in hilai muna ana tohbompi ho koma chun, Harlina'n bathroom achanga asuhtheng ding ahi ti chu ahin sei tai. Natong ho lah chun Harlina roommate Renum kitinu jong ana umin Obi koma, Harlina hilai muna aum lhakhat alhing naipoi. Amanu hin dan khatcha ahe naipon, hiche ahi jeh a chun hitichun thu sei hih in ana ti tan ahi. Obi in Renum adonbut in, sotna chu eiho class best ihi hi jeng u ahin, Harlina ahunga pat in punishment ho imu pan tauve. Hitia asei jouva chun, Harlina le Renum tailou hilai muna natong ho jouse ana puidoh tauve. Bathroom a kona Obi le aloi ho lunghang tah a ahung potdoh u Yayu kiti a ojanu vin amu a kon chun, Obi in Harlina ahouse in aseise e ti chu ana hetan ahi. Bathroom sung langa chun Harlina in Renum koma, keiho insunga kanu le kapa cha kei bou kahin, hahsatna le gentheina khatcha kahepoi. Hiche jeh a chu boarding sunga um dan ho jouse kajui jou lou ahi tin ana sei tai. Hitichun amani loichan bathroom sung chu ana sutheng khom lhonin, ajing nikho a chun boarding a um jouse anu le apa teu akimupi uvin ahung tauve. Dewi kiti Harlina nu jong achanu kimupin ahungin, Harlina'n anu koma, boarding a hin kaum nom tapoi. Boarding sunga koimachan ivet nom pon, ka roommate Renum tilou koimachan ilungset poi. Kalupna a kathil kipha jong anamse vale tia ahin sei kit na chun anun olmo hih in aganna thei chana athah khat kahin pohpeh ding nahi tin ana sei kit tai. Amani nucha akihoulim laitah lhon a chun, agah lhon a Obi apa in apho chu Harlina in ana mutan ahi. Obi in Harlina a engbolna ho a ojanu vin apa koma aseidoh jeh a apho ahi ti chu Harlina'n ana hetan. Hiche ho jeh a chu achunga Obi hung lunghang cheh cheh ding ahi ti chu Harlina'n jong ana hetan ahi. Harlina nu Dewi in alhun a chun ajipa Sapto koma, ichanu hon Harlina huching hitante, boarding a hon aum nom poi. Sapton ajinu ahin donbut in, Harlina achondan discipline ho ahoina ding akikhelna dinga phat chomkhat boarding a hon koi tadi hite tin ana sei tai. Kho ahung jingin jan ahitan, a Pathen u ahouna jiu mun langa lekha sima che tange tin, Renum in Harlina koma chun ana sei tan ahile, Harlina'n jong nang ana che masan chomkhat joule hung nange tin ana sei tan ahi. Renum in hiche room adalhah jou, Harlina in a room a pon akitom ji, iron akibol laitah chun, Obi le aloi teni Seti le Dila chu room sunga ahung lut tauve. Ojanu Yayu koma kaphatlouna ho naseidoh e tin, Obi in Harlina chu ana ngoh tan ahile, Harlina'n ojanu koma hiche thu ho chu khatcha kaseipoi tin ahin donbut tai. Chujouva Obi in Harlina chu a engbol in ahin vo pan tan. Harlina jong akichat val jeh a room sunga kona jamdoh ding ati a chun, pamlanga um tenin Harlina chu aman lhonin room sunga ahin lesot lut kit lhon tan ahi. Hiche pettah a Harlina in iron asa akhut a akitoh khah a kon a chun na asah a val, adoulal val jeh a chun ahung pengdoh tai. Obi in iron chu ala in Harlina chu asukicha tan ahile, Harlina jong akichat val, atijat val jeh a chun Obi chu asonlhun room sunga kon a chun ahung jamdoh in, aloinu Renum chu apengin akou tan ahile, Obi holoi in anung ahin dal uvin akam chu ana sippeh kit tauve. Hiche jou chun Harlina washroom langa ahin pui kit uvin, ana engbol kit tauvin ahile, amanun jong adou jou lou phat chun school gate chu ahin khokal in monchom langa ana jam kit tan ahi. School gate kom langa um lampi a chun Harlina ahung jamna a akiba lhu tan. Hiche a chun ahet man lou kah in munjing lah a kon a chun gari khat ahung doh in Harlina chu ana tat kha tan. Gari jong kikham lou a chun ana lhai peipei tai. Ajing nikhon Harlina anu le apa hospital a chun ahung hon tan ahile, apa sapton a chanu akisuhkhahna amu a chun apona val behseh jengin, akah vang a chun ana lunghang tan ahi. Sapton a chanu khut a akisuhkhahna amudoh a kon a chun accident bouva kisukha hilouvin min a engbol e ti chu ana hetai. Hiti ahi phat chun sapton Principal Daros kitipa le ahin kilhonpi ho koma, kachanu min hibanga engbol a neivetsuipeh pouve tin ana phoh tan ahi. Chujouvin hospital muna um oja ho jouse chu sapto in ana nodoh tai. Jingkho hung vah a jing nikhon hospital sunga Harlina ahinkho ana bei tan ahi. Hapta khat chu ache tan, Obi holoi in pam langa athil pho ahung kilah lut nauva chun, Renum in jong athil kipho ho chu ahung kilah lut tan ahile, ahet man lou kah chun amasanga Harlina ana ding tai. Harlina vang tila tah bang tapon, avouso ho chu athisa ho vouso tabangin akang setsut tan ahi. Obi holoi chathum in Harlina amu uva chun atija tauvin, Renum in vang Harlina akijanna a kona hung damdoh hitante tin lungset tah chun ana koi tan ahi. Harlina school a ahung kile jouva oja hon hiche nia a engbol ho chu koi ham ti hetdoh dinga Harlina doh ding ati tauvin ahile, Yayu kiti oja nun oja dang ho koma, tutu hin Principal Daros jong school a aumpon, chukit jongle school a um chapang ho akidal uve ti thu hi midangin chale, school hi minse ding ahin, hijeh chun Harlina chung thu hi ahelou bangin um u hite tin ana seitai. Jan langa class alah nauva chun Harlina in ojanu Yayu chu kichat umtah mitvet in ana vetan. Chomkhat jouva chun Harlina in ojanu Yayu bilkol a iphem khat asei tabang chu ojanu Yayun ajan, amanu jong akiheidoh tan ahile, akoma koimacha ana um kit poi. Hiche ni jana school vel ho khol le avelha dinga chun Obi le Siti duty ana lha lhon tan. Amanin jong gangchal a chai ding anop jeh hun a chun achang changa ana che lhon tan ahi. Chomkhat jouvin bathroom sunga Siti tijat umtah amel a ana din chu Obin amutan. Amanu jong akikhin naiyin aloinu chu aleng athampeh tan ahile, khatnu jong ahung kiheiyin, ahung kiheidoh a chun kichat umtah thil amel chu ana putai. Kichat umtah aloinu Siti thil amel pu Obin amu a kon a chun akicha val behseh jengin, oja ho umna room langa chun ahungin, kot chu ana chom chom jing tan ahile, asung langa oja hon vang kot chu ana hong mong mong tapouve. Hiche pettah chun light jong ahung phe lep lep in, kichat umtah thil amel pu Sitin Obi alol chu tha ding atin ana mehpeh in, thilha aso a jong chun thu ijat ham khat ahin seitai. Kichat umtah Siti mel chu chomkhat jouvin Harlina maiso dan a chun ahung kikhel tan. Obi tha ding atia hun ama abol, ahusan hun, asung langa um oja hon ajah phat uva chun pam langa ahung potdoh tauve. Sitin Obi tha ding atina chun ojapu Ghanin ahung phal tan ahile, Sitin ahin sondoh tan. Hiche a kon a chun ojapu Ghanin Siti sunga thilha alut ne ti chu ana hetai. Hichun ojanu Indrin tui ahin choi dingin Ghani chun ana seitan. Siti sunga um thilha nodoh ding ati jeh a chun alu asatpeh in, doithu ana seitan ahi. Ojanu Indri tui hin choi, Ghanin akama amoma Siti asetdan jouva chun doithu themkhat ana sei kit in, Siti sunga um thilha chu ana nodoh tauve. Ahivangin amahon Siti sunga thilha lut chu Harlina lha ahi ti ana hepouvin ahi. Hiche thilsoh jeh chun ajing nikhon Obi akichan pamlang ana potdoh nom tapon. Hiche a chun Siti, Dila chule Renum ama kimupi a chun ahung tauvin ahile, aloinu Siti chu kichat umtah Harlina mel a chun Obin ana mu kit tai. Hitia Obi akichat le atijat val phat na chun ojanu Indri akoma ahungin alhemin ana lhamon tan ahi. Obin ojanu koma janlhah a ithat kigo chu Harlina ahi tia asei vang a chun ojanun athusei chu ana tahsan peh poi. Jana a Pathen u ahounau muna Renum in Quran a thuchang ho asim laitah chun akoma Harlina ahungin, Harlina in jong Quran a thuchang um ho chu kichat umtah aso in ahin sim ging tan ahile, Renum in kidang ana sah in, ahivang a chun imacha gelkhoh behseh louvin Harlina hi thilha ahi ti jong ana he naipoi. Ajing nikhon Siti in Renum koma Harlina accident a kona ahung kile jou a kipat ahin tila toh akibang tapoi tia ahin sei laitah chun, akom hon a Harlina ahungin, Siti in Harlina amu a chun ana kicha lheh jeng tai. Hichun Harlina in kichat umtah mel in ana nuiyin, chomkhat jouvin hilai mun chu ana dalha tan. Abana Renum a room sunga ahung lut na chun, lupna chunga Harlina ana touvin, ana kihot lele tan ahi. Hilai muna chu ipi nabol ham tin Renum in Harlina chu adong tan ahile, khatnun jong thu kidong donbut louvin, kichat umtah aso a chun, nangin jong hilai chu nadin a ipi nabol ham tia ahin sei phat chun, Renum in ima donbut louvin hilai muna kona chun ana potdoh tai. Chuni jan a chun Renum le Obi school vel ho velha ding le vesui ding a chun duty ana lha lhon tan. Obin Renum koma, tunia achaina a dinga i Pathen u koma taona man ding chu kamang naipoi tia ahin sei phat chun, Obin taona chu agamangin apam langa Renum in ana ngah tan ahi. Renum in pam langa Obi anga laitah chun school vela Harlina ache lele amu phat chun Renum in amanu nung chu ana jui tai. Alangkhat a Obi aumna muna light ho chu ahung mit tan, amanu akichat vang a chun ataona man chu aban ana jom kit tan ahi. Lungdon umtah khat chu Obin taona aman amit nasin ahung hadoh a chun a Pathen u umna lang ana ngat chu anung lang joh ana nga tan. Hitia amanun jong avelvel a taona aman amit nasin a ahung hadoh a chun amalang nga talouvin anung lang joh chu ana nga nga jeng tan ahi. Hitia Obi akichat lheh vang a chun ataona man ana nga deh pon. Amanun jong ataona man ahin man chai a aseh langa ahung kihei chun, kichat umtah Harlina mel in lunglut tah a ana vet chu amu tai. Obin kichat umtah Harlina mel amu a chun ahung pengin, apen gin Renum in ajah phat chun ahung tan ahile, Obi ana bohkhup, achom lang beh angatna taona ana man chu Renum in jong ahung mudoh tan ahi. Obi hitia abohkhup Renum in amu a chun ginmona khat anei phat in amanu jong akikhen naiyin Obi chu atongkha tan ahile, Obi chu kichat umtah mel in ahinkho ana bei tai. Obi athi jeh in akin chu school a ajing nikhon ana man tauvin, a inkote hon Obi thil ana kilhoh pheu chu gal a pangin Renum in ana mu tan ahi. Hiche pettah chun akoma Harlina ahungin, Renum in janlhah a chu hoilai nache am tin adong tan ahile, ajou jou aseiyin ka imu tai tia ahin sei vang a chun, athim thimin Renum in Harlina chu agingmo pan tai. Harlina apotdoh jou a chun Renum koma Siti ahung kit in, Obi la aum tapon, nang jong keiho room a um tau hite tia ahin sei a chun, Renum in Harlina aumbompi nomlou phat chun, Siti thusei chu ana nom tai. Jana Renum Siti room a a-imut chomkhat jouva ahung khahdoh a chun, aumna room chu Harlina toh ana gehna hon room joh chu ana hitan ahi. Chupettah a Harlina in lupna chunga kona akeng teni ahin koilhah, achasah lele a akichip, Renum in amu phatna chun akichawal behseh jeng tai. Chomkhat jouvin lupna a kona Harlina ahung kumlhan, pamlanga chun ana potdoh tan ahile, apotdoh Renum in ahet phat chun amanu hol dinga chun ahung potdoh tai. Alangkhat a Siti ahung khahdoh chun room sunga Renum aumlou phatnin, aloinu Dila chu athoudoh in Renum hol dinga chun amani jong room a konin ahung potdoh lhon tan ahi. Harlina room sunga um ham tia ahung hol lhon a chun koimacha room sunga ana um tapon. Achuti phatnin amani loichan jong school sung langa chun Renum ahung hol lele lhon tai. Chomkhat jouva Dila akinunghei a chun akilhonpi aloinu Siti chu ahet manlou kah in ana mang tan. Hiche pettah chun kichat umtah thilha awso ogin ana jatan ahi. Achutia amanu jong akichat val phat na chun akile hei in jam ding atitan ahile, amasanga chun kichat umtah Harlena mel chu amutan. Hiche amu a chun akicha val behseh jengin amai akisip in ana peng tan ahi. Apen gin ajah phat na chun Renum jong akom langa ache in alhamon in, Siti la am tin Dila chu adong tan ahile, amanun jong kahepoi tin ahin donbut tai. Hichun Renum in Dila koma, nangin oja ho gathoudoh inlang, ken Siti le Harlina gahol inge tin amanun jong ahin hol pan tai. Alangkhat langa Harlina alha in Siti ahin lhep phat chun amanu jong akicha val behseh jengin taona aman jinau mun langa chun ahung jam tan ahi. A Pathen u ahou jinau mun Siti ahung lhun a chun numei tampin taona ana mang tan, ahivangin amaho loi chu tila toh kibang lou, achaloh dan u chu agang chelchel tan ahi. Ataona man u akichai phat chun Siti umna lang kichat umtah mel a chun ahin ve tauvin ahile Siti jong akicha cheh cheh jeng tai. Hiche pettah chun akom langa pon khat ahung lengin amai chu ana khudan tan ahile amanu jong akichat val behseh jeh in ana peng tan ahi. Amanu pen gin Renum in ajah phat na chun akom langa ahungin amai a pon kikhu chu alahdoh peh in ana lhamon tan. Hiche pettah chun Siti in hilai muna ana mu ho jouse chu ana um tapouve. Alangkhat langa Delan a ojapu Gani koma kithopina thuma ahunga kot akeu keu chomkhat jouva chun kot amachamin ana kihong tan ahi. Amanun jong a imu a ojapu chu thodoh ding atitan ahile, avel lah a chun koiham khat um tabang a chun ahin hetai. Delan jong anung langa koi um ham tia khatvei aga kiheidoh a, ahung kithah hai a chun, amasanga injoa a ojapau a imupa chu ana um tapon. Achuti phat in amanu jong akicha val val tan ahi. Hiti ahi phat chun Delan jong pam langa potdoh ding atitan ahile kot chu amachamin ahung kikhah tan. Hiche pettah chun pam langa kona koiham khat in kot ahin khet gin Delan ajah phat na chun akicha in ol ol in ana nungche tai. Bang umna muthim lah a Dela anung chalchal na a chun anung langa konin Harlina alha chun attack ahin bol tan. Alangkhat langa Renum tenin kot chu ahin suse lhonin asung langa ahung lut lhon tan ahi. Harlina alha in munthim lah a Dela atahsa akai lele a akai mang chu amanin jong ana mu lhon tan. Chomkhat jou a chun mun gamla tah a kona Dela apen gin chu amanin jong ana ja lhon tai. Hiti ahi phat chun amani jong room sunga konin ahung potdoh lhonin Dela chu hol ding ati kit lhon tan ahile, alangkhat langa Dela apen gin ajah uva kona chun a ojanu Yayu le Indri chu ana khang lhon tan ahi. Oja tenin jong ipi thu um hitam tin room sunga kona chun ahung potdoh lhonin a Pathen u ahou jinau mun langa chun ahung lhon tai. Hiche a chun phat masa a Obin taona amana mun chom lang angat tabang a chun Dela jong ana um tan, oja tenin jong ipi ti ham tia aga phohdoh got lhon a chun Obi athi tabangin kichat umtah mel a chun Dela jong ahinkho ana bei tan ahi. Chupet tah chun Siti le Renum jong hilai mun chu ahung lhung lhon tan. Renum in avel lah u chu ave lele tan ahile, kichat umtah mitvetna Halrina in ahin vet chu amu tan. Hiche a kona chun mithat hi Halrina ahi ti Renum in jong ana hetai. Hitichun apetpet in amani jong oja pasal teni koma chun ache lhonin, mithat hi Halrina ahi, ajeh chu room sunga amanun Dila akai lele chu kamu lhon e. Dila athi jouva chun school chapang dang hon jong tosetna ato diu ham ti kichatna oja hon anei jeh uva chun apathen u ahou jinau muna gih ding uva chun ana kou khom tauve. School chapang ho lah a Harlina ajao lou phat na chun oja pasal ni ahol dinga chun ache lhon tan ahile, Harlina chu ahin mu lhon tapoi. Harlina aholmo phat uva chun anu chu school langa ahung dingin oja hon ana kou tauve. Phat chomkhat jouvin oja ho le school chapang ho chu hilai muna ana imu lha tauvin, hiche pettah chun Renum koma Harlina chu ahung imu in, amanun jong ahin het phat chun gangchel in akihei in ave tan ahile Siti joh ana hitai. Chuin Siti in Renum koma bathroom langa khatvei kache hite atin, bathroom langa hung lhun lhon a chun Siti asung langa alut in, pam langa chun Renum in ana ngah tan ahi. Renum in ahet man lou kah a Siti mun chomkhat jona ache, amanun jong amu phat in Siti nung chu amanun jong ahin jui tai. Renum in Siti nung ahin jui juina chomkhat jouva chun gamla agei lhon tan, hiche a chun Siti kichat umtah le tijat umtah a chun amanu jong thipchet in ana ding tai. Siti kom langa Renum ache naiyin aleng chu aga thampeh tan ahile, anung langa Siti tahtah nu chu ahungin Renum chu ahin kou tan ahi. Renum in jong Siti ahung chu amutan, hichea chun amanun jong kakoma um hi koi hitam tia lungdong tah a aum laitah chun akoma umnu chu ahung kile hei tan ahile, Harlina alha thilha chu ana hitai. Kichat umtah Harlina thilha amu lhon phat chun amani jong ahung kilhai tet lhon tan ahile, koimachan first ana la lhon tapon. Ajeh chu amani halhai a ahung lhai lhon vang chun, injoa aumna mun lhon mama chu alhung lhung jeng lhon tan ahi. Achutia amani lungdong tah le tija tah a aum laitah lhon a chun Harlina thilha in Siti akeng chu ahin kaiyin, hiti ahi phat na chun amani jong apeng lhon tan ahile, apen gin lhon oja pasal tenin ajah lhon phat chun amani kithopi dinga chun ahung lhon tai. Akitho uva Siti akaidoh jou uva chun ojapu Gani in Harlina thilha chu nodoh ding atia doithu ijat ham khat asei vanga chun amapa hin ana joupoi. Hiche pettah chun Harlina thilha ahet man lou kah uva chun ahung mang tan. Chomkhat jouva chun Gani anung langa adin, amaho loiyin abon uva amu uva chun kidang asa lheh jeng tauve. Harlina anu le apa jong hilai mun chu ahung lhung lhon tan. Anu in achanu thilha koma, kei hi nanu kahi tia asei a chun, phat chesa Harlina in accident atoh ni chu ahung kimu tai. Hiche nia Harlina ana tatkha gari tol chu koidang hilouvin anu Devi ana hitan. Anun achanu dinga oja ho koma akipha ding thil ahin thah jouva, ahung kilena a gari a chu ana tahkha ahidan ahi. Anu Devi in vang atahkha chu lampi pama thing kitan ho hinte atin, thing kitan ho chu themkhat akhendoh in amanu in lang jona chun ana kile kit tai. Devi in ahung lhun a chun ajipa Sapto in gari a silai chu avetan ahile, mihing thimat chu amutan, hichea kona chun atahkha hi thing hilouva mi ahi ti chu Sapton jong ahin hetan ahi. Ajinu Devi in atahkha chu mi ahi ti ajipan seidoh le alunggel anopmo ding ahet jeh a chun ana seidoh tapon. Hiche phat chesa asina kona ahetdoh theiu chu ahile, Harlina hi koidang hilou anu mama in ana talih ahi. Hiti ahijeh chun Harlina in anu chu muthim lah a ana kailut in, chomkhat jouva chun lhagao umlou anu thilong bou chu ahin ledoh tai. Ojapu tenin Harlina thilha chu mat tum ding ati lhon a chun Harlina in amateni chu ana lehthang tan. Hichea chun Harlina in Siti chu tha ding atin akom langa chun ahung lengphei tan ahi. Chupet tah chun Beros kiti principal pa ahungin, Harlina chu akenga amanin toljepna in anei tan. Ojapu tenin Harlina thilha chu aman kit lhonin, Principal Beros in Harlina sunga thilha um chu nodoh ding ati jeh a chun, doithu ijat ham khat chu ana sei tan ahi. Hiche pettah chun apa Sapton phat chesa thilsoh khat ahin geldoh tan. Achanu Harlina hospital a athi jouva chun, ajinu le midang dang ho koma achanu thi hi koimacha ana hetsah ana seipeh poi. Hiche khel a chun thilha ho toh kihou thei doithempa koma achanu chu thah hinsah kit dingin agasei tan ahi. Sapto thusei chu doithempa jong ana nom tan, hichea chun doithempan jotpi lentah khat alan, doithu ijat ham khat chu ana seidan in Sapto koma, hiche jotpi hi nachanu luchunga jeplut in ati a chun, asei bang bangin Sapto in jong ana bol tan ahi. Sapton achanu luchunga jotpi lentah ajeplut jou a chun doithempan akoma, nachanu ahung hindoh jou teng, a-engbol ho le athat ho chunga phu alah ding ahin, hiche masanga chu jotpi hi nalahdoh lou ding ahi. Hitia asei jou a chun doithempa in Harlina chu athah ahindoh sah tai. Sapto in ahung kile a chun ajinu koma, ichanu hun sotna sangin adamdom tai, hijeh chun boarding a kagale thah kit tai tin asei tan ahi. Hichea kona chun apa Sapto in achanu luchunga um jotpi chu akilahdoh louva ahile asunga um thilha chu kinodoh jou ponte ti ahin het phat chun, jotpi lentah chu abotdoh tan ahile achanu sunga thilha um chu ana potdoh tan ahi. Ajing nikhon Devi teni nucha thilong chu ajipan school a konin ana podoh in, aji achate ni kin chu ana chai tai. Alangkhat a principal pan a school a kai numei chapang jouse abon uvin a in uva ana ban solsol tan ahi. Aji acha in adalhah ni ijat ham khat jouva jan khat Sapto insunga achanga aum laitah chun, pam langa konin koiham khat in kot chu ahin kiu tan. Septo in kot aga hondoh chun thilha ho toh kihou thei doithempa chu ana hi in Septo koma, ipi dinga nachanu in aphulah ding kichai lou laiya jotpi hi nasadoh ham tin ana seitan ahi. Doithempan hiche asei jouva akhut a achoi jotpi akhihsah Septo in tola khi avetna ahung ledah doh chun kichat umtah Harlina thilha chu amasanga ana ding tai. Hitichun Harlina apa Septo in jong tosetna ato ding ahi ti chu hetthei muthei in ana umin thusim jong chu hichan hin ana kichai tan ahi. Indonesian supernatural horror movie 2024 kuma kirelease Munkar kiti thusim iseinau chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihethem toh ana kingaidam to cheh u hitin. Hitiho tobang thusim ingainom uva ahile subscribe bol lou lai ham subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol u hite. Chukit jongle thusim hung ki upload ho ni nga ni gup alhin tengle hype bol ding ana heipang pou hite. Abana thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah nangai ahile jingkah pha, suna nangai ahile sun pha, jana nangai ahile mang pha.